wan shanga pibaro kibashitong bat ibakia Jingkhang. Halor ke Jingpen Slam ban Pynmih ek result thungkam jong katanat DSC Rbywo kinoinglam jong Rbywo Youth Welfare Organisation minta kesengi ke khatsau trik nok pra kilalit ban ye kendo eu Deputy Commissioner ke Rbywo District ban pan Jingpen Shai halor ke Jingpen Slam ban Pynmih ek result thungkam jong katanat DSC Rbywo bala Pynmih nadu usnam arjar arpau bat ki Samla wat kam kila debru ban tho ek eksamen. Hakatai ke jingga kendo bala lam khmat du Samla Elvis Christian General Secretary jongka Rbywo sengkemi makna kaliang Deputy Commissioner ulapha ban net kendo e kong birani ADC Rbywo hadin ketika jingga kendo Samla Elvis Christian haba krench ke lapathai Khubor Leit baka daw bekhyap ban wan ye kendo ikinong tre jongka Khubor district kalong man pensngau haki halor ke jing o jing nam jingi khun Samla halor ke jing pen slam ban Pynmih ek result thungkam hapo ke district bat ki khun Samla ke laling a bat pisah halor ke jing pen slam ba pen benai ke result thungkam ke DSC Rbywo. Kenduk yang disi halor kapang ka biwan remind biang sa isin ni penkermau biang ya ka result jong ka DSC hani po time Rbywo ke jongi di kumbang wan kenduk menta nak yang disi ula pa sya additional commissioner i madam Birani kena kaliang jong iru ila ai ka jing assurance ba impact permat no in ya kran bano ba isa ai ka juba namar ngi kum ki khun Samla jong kani ka thok ka dong ka time Rbywo jongi ila sibun ka jingduna namar ba nadu trik Februari ada arpau kani ka advertisement ani ka post ba fair nak kaliang disi ka pangai bat adu mentaru kimpat sem nala Pynmih ya ka result kumta nak kaliang jungi ka seng ni wan hani ban Dawa ni ban pan ka jingshai balai adu kan ni ka dak sakut sa nak kaliang ka Ophis kalau aya ka jingshai ba hakini ki benai ban wan hi kan pendap no bat ka aya ka jubab bat mungkin nak kaliang seng ru ngin biai budin susu bat ngin yaiwan budin hakani ka jaka kenang begin yo ban bi no ya kani ka result nam ta ka jingman toy ka jingba jo ki khun Samla jo ka dong ka tham Rbywo ka jungi.